Hello, my name is midwife group admin Dr. Johnson. The midwife group is CTG lecture. The CTG is case study. The case is the case study. The midwife group member the video generated memory or general losage and the CTG or quaggo interpret again losage and mara. Or the video leo CTG mien birane cana post lota being five components of CTG or quaggo sensor arariaro baseline variability acceleration deceleration contraction and agu pibare being quaggo gaucha again chaba gaucha charas or conclusion. Conclusions are the abnormal and normal, the reassuring and non-reassuring, the basal normal. Hypoxia is likely, unlikely, likely, or very likely. No? Hypoxia ga pinanji mashiula, shidala, a yan shidala. I don't go guabu, gaucha, a yan chabiba, biroma, pianbiro, play low biro, genoviore, hao. ကျွန်တော်ပြောတဲ့ discussion ကိုဆက်နားထားပါခုပထမ case ကတော့primate နော်ပထမကိုယ်ဘုံ36ပတ်ပါသူကတော့နော်ကလေးကသေးနေတယ်အာထရာဆောင်းမှာဒီဘိုက်ကိုတိုင်းလိုက်တော့5th centile အောက်မှာပဲရှိနေတယ်5th centile မှာပဲရှိနေတယ်10th centile အောက်ဖြစ်တဲ့အတွက်သူက SGA small for gestational age ပြီးတော့ရေမှွာရေခိုင်းနေတယ် AFIR 7ပဲရှိတယ်နော်အိုလီဂိုဟိုက်ဒရမ်နီယော့စ်နော် SGA နဲ့အိုလီဂိုဟိုက်ဒရမ်နီယော့စ်ပေါင်းလိုက်တော့သူ့ကိုအာယူဂျီအာလို့သတ်မှတ်တယ်နော် ဒီဝါမှာဆိုတဲ့အတွက်နော်အဲဒါကြောင့်ဒီကောင်ကိုဒီကေ့စ်ကိုအင်ဂျူးစ်လုပ်နေတယ်အဲ့တော့ဗီဆန်လိုက်တဲ့အခါမှာအဖူလီအဖေ့စ်နော်ဆာဗစ်ကပါပြီးတော့ခေါင်းပေါ်မှာကတ်နေပြီနော်အရှိမရှိတော့ဘူးအဲ့ဒါဖူလီအဖေ့စ်လို့ခေါ်တယ်ပြီးတော့2 cm ดิCDGကိုဘယ်အခါမျိုးတွေမှာလောက်ရလဲဆိုတာကျွန်တော်ဖီဒယ်မော်နီတာရင်းဆိုတဲ့လက်ချာထဲမှာပြောခဲ့ပါတယ်။မေးနေအဲ့ဒီဟာလေးကိုပြန်ကြည့်ပါ။နော်အာယူဂျီအားမို့လို့CDG လိုတယ်။ပြီးတော့ ဒီအရလေးရတော့CDG ပါအခုပေါ့စ်လေးခဏလောက်လိုက်ပါဘီယင်ကိုအကိုအင်တာပရက်လောက်လိုက်ပါလောက်ပြီးသွားပြီဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီဟာကိုဒစ်စကရှင်ဆက်လုပ်ပါမယ်အမ်ဒီမှာဆိုရင် ဒီရတုံးဆန်းငါးလောက်ရှိမယ်ဒီရတုံးဆန်းငါးတရားလေးဆယ်လောက်ပြီးရင် variability ကဘယ်လောက်လောက်ရှိမလဲဆိုရင် variability ကိုကြည့်ဖို့ဆိုရင်ဒီ baseline မှာအပေါ်အောက်သွားနေတဲ့ဟာလေးဘယ်လောက်လောက်သွားနေလဲအဲတချို့နေရာမှာတစ်ကွက်တချို့နေရာမှာနှစ်ကွက်တချို့နေရာမှာသုံးကွက်အဲကောင်းတဲ့နေရာလေးကိုယူလိုက်မယ်ဆိုရင်ဒီမှာ contraction မရှိတဲ့နေရာလေးဒီနာလေးမှာကောင်းတယ်ဆိုရင်သုံးကွက်လောက်နော် average က15 ပြီးတော့ acceleration ဒီလိုပေါ်တက်သွားတာလေမရှိဘူးဒီမှာတော့နည်းနည်းလေးတက်သွားတယ်ဒါမှမဟုတ် deceleration မလာခင်တက်တာဖြစ်တဲ့အတွက်သူက shouldering ဖြစ်မယ်သူ့ acceleration လို့မသတ်မှတ်ဘူး acceleration လို့သတ်မှတ်ဖို့က
baseline เนี่ย cut ตัวได้ပြီးတော့ baseline ကိုပြန်လာရမယ်အခု baseline ပြန်မရဘူး deceleration set ဖြစ်သွားတယ်ဆိုတော့ ဒီကောင်လေးက shouldering အဲ့တော့ acceleration တွေ မရှိဘူး ပြီးတော့ deceleration deceleration တွေရှိတယ် ဒါက baseline နော် ဒီမှာဆိုရင် အောက်ကိုကျသွားတယ် အောက်ကိုကျသွားတယ် deceleration တွေကဘာပုံစံလေးတွေလဲဆိုတော့ v ပုံစံလေးတွေ ထိတ်ချွန်လေးတွေ ပြီးတော့ ဆင်းသွားတာ ရုပ်တရက် wound ဆို ဆင်းသွားတယ် မတ်မတ်ကြီး ဆင်းသွားတယ် အဲ့တော့ ဒါတွေကဘာ deceleration လဲဆိုရင် variable deceleration တချို့ contraction မှာဆိုရင် မရှိဘူး ဒီမှာဆိုရင် deceleration မရှိဘူး တချို့ contraction တွေမှာပဲရှိတယ် ဒီမှာရှိတယ် ဒီမှာမရှိဘူး အဲ့တော့ဒီကောင်က variable deceleration ပြီးတော့ variable deceleration မှာ 2 မျိုးရှိတဲ့အတွက် ဒါ complicated လား uncomplicated လားဆိုတာခွဲကြရမယ် ဒီမှာဆိုရင် ဒီကောင်ကြီးကတော်တော်တော့ကြာတယ် 10 မိနစ်ကျော်ကျော်လောက်ကြာတယ် ပြီးတော့ net လည်း net တယ် ဒီကောင်လည်း နည်းနည်းကြာတယ် နည်းနည်း net တယ် ဒီကောင်လည်း net တယ် ဒါပေမဲ့ ဒီကောင်လေးတွေက သိပ်မ net ဘူး သိပ်မ ကြာဘူး နောက် contraction dying လဲ deceleration မရှိဘူး အဲ့တော့ complicating features တွေက persistent တော့မဖြစ်သေးဘူး ဒီမှာ ဒါပေမဲ့ တချို့ နေရာတွေမှာတော့ complicating features တွေ့နေတယ် ဒါပေမဲ့ persistent တော့မဖြစ်သေးဘူးဆိုတော့ သူ့ကိုတော့ ကျွန်တော်ကတော့ဒီ uncomplicated လို့ပဲခေါ်ကြတယ် ခေါ်အောင်မယ် အဲ့တော့ ဒီကောင်က uncomplicated variable deceleration ဒါပေမဲ့ တချို့ deceleration တွေမှာ complicating features တွေတော့ စပြီးတော့ရှိနေပြီ ဒါပေမဲ့ persistent ကြီးတော့မဟုတ်ဘူး နော် contraction dying မှာတော့မဖြစ်သေးဘူး နော် deceleration dying မှာ ဒီ complicating features တွေမရှိသေးဘူး အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော် uncomplicated လို့ပဲခေါ်သေးတယ် ဒါပေမဲ့ ဒီကောင်မျိုးဖြစ်တာကြာနေပြီဆိုရင် complicated ဖြစ်လာဖို့က အရန် chance များတယ် နော် နောက် တစ် နာရီ လောက် 2 နာရီ လောက် ဆိုရင်ဒါ complicated ဖြစ်သွားနိုင်တယ် ဒါမျိုးက နောက်ပြီးတော့ contraction contraction ကဒီ မှာ ဆိုရင် ဒီ line နဲ့ line ကြားမှာ ယူလိုက်မယ် ဆိုရင် ဒီကနေ ဒီထိက တစ်ခု နှစ်ခု 3ခု 4ခု နော် contraction က 4 in 10 လောက်ရှိမယ် ပြီးတော့ ကောက်ချက် ဘယ်လို ချမလဲ ဆိုရင် ဒီ CTG နော် ဒါက contraction တွေရှိတယ် ဆိုတော့ intrapartum CTG normal or abnormal အရင်ပြောရမယ် နော် normal ဖြစ်ဖို့အတွက် intrapartum CTG မှာ deceleration တွေလုံးဝမရှိရဘူး အခု deceleration တွေတွေ့နေပြီဖြစ်တဲ့အတွက် သူ့ကို abnormal လို့ခေါ်ရမယ် abnormal ဆိုတာနဲ့ ကိုယ့်ရဲ့ senior ကိုပြရမယ် ကိုယ့်ရဲ့ senior ဆိုတာဆရာဝန်ပဲဖြစ်ဖြစ် OG ပဲဖြစ်ဖြစ် သူတို့ကနေပြီးတော့ decision ဆက်ချမှာမဟုတ်လို့ နော် abnormal CTG dying ကို senior ကိုပြရ နောက်တစ်ခုကကျတော့ reassuring လား non reassuring လား ကျွန်တော်ကတော့ဒီမှာ uncomplicated လို့ပဲသတ်မှတ်သေးတဲ့အတွက် သူကတော့လောလောဆယ်တော့ reassuring သိမ့်မစိုးရင်ရသေးဘူး လောလောဆယ် reassuring ဖြစ်မယ်ဆိုရင် hypoxia is unlikely hypoxia is unlikely likely very likely အဲ့ဒီ၃ခုခွဲတဲ့ဟာကိုပြီးခဲ့တဲ့ lecture မှာပြောခဲ့တယ် interpretation and management lecture မှာအဲ့ဒီ၃ခုကိုပြောခဲ့တယ်အဲ့ဒါလေးလည်းမေ့နေရင်ပြန်ကြည့်ပေးပါ အဲ့တော့ conclusion က abnormal ဒါပေမဲ့ reassuring လောလောဆယ် ဒါပေမဲ့သူ့ကိုစောင့်ကြည့်နေဖို့လိုမယ် လောလောဆယ်တော့ hypoxia is unlikely ဒီကောင်ကိုဒီ case ကိုတကယ်လို့ trumpet တော့မဟုတ် feeder doppler နဲ့သာနားထောင်မယ်ဆိုရင် ဒီလိုမျိုးကြီးပြုတ်ကြတာကြားရတယ်ဆိုရင် ဒါဆိုရင် cesarean တန်းလုပ်မိမှာပဲ ဒီလို CTG ရှိရင် ဒါလေးကိုဆွဲလိုက်ရင် ဒီကောင်က cesarean လောလောဆယ် လုပ်ဖို့မလိုသေးဘူးဆိုတာ ပြောလို့ရတယ် လောလောဆယ် အဲ့တော့ဒါ CTG ရဲ့အကောင်းကျိုးပေါ့နော် cesarean ချက်ချင်းမလိုသေးတဲ့ဟာကိုချက်ချင်းမလိုသေးဘူးဆိုတာ ပြောလို့ရတယ်
damn set or so any am. Pajamas or diha, a chini, pianle one in. Chini, pianle one in. Robalom lesson, D case master, Balom lesson, senior review lure, Pajamle, abnormal mulu. ပါရီဆက်လုပ်တဲ့ဒီကေ့စ်မှာပါရီဆက်လုပ်လဲဆိုတော့ဒီအမေကိုပိုဇီရှင်ချိန်းခိုင်းတယ်နော်အညာဆောင်းနေပဲဆောင်းလိုက်တယ်ပိုဇီရှင်ချိန်းလဲနေမမနေခိုင်းလိုက်တယ်ပြီးတော့ IV ဖြစ်လာတယ်ပစစ်စတန့်ဖြစ်လာတယ်ကွန်ထရက်ရှင်ဒိုင်းမှာဒီကွန်ပလီကေတင်းဖီချာစ်တွေရှိလာတယ်နော်ဒီဆယ်လရေးရှင်းတွေကလည်းအဲကွန်ပလီကေတက်ဖြစ်ဖြစ်လာတယ်ဖြစ်ဖြစ်လာတယ်နောက်ပြီးတော့ဒီပစစ်စတန့်လည်းဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီကောင်ကနွန်ရီအရှိုရင်းဆက်ဖြစ်သွားပြီရီအရှိုရင်းမဟုတ်တော့ဘူးအဲ့တော့ဘာလုပ်လဲဆိုတော့ဒီ VE ဆန်နဲ့ VE ဆန်တော့လည်းဘာမှမပြောင်းလဲသေးဘူးဒီလိုလုပ်လဲဆိုတော့မွေးပေးလိုက်တယ် cesarean was done minute 60 not a minute 60 at when we be like that abgar score are 5 7 and 9 at 1 minute 5 minutes and 10 minutes da abgar score at 5 minutes ka 7 ဖြစ် တဲ့ အတွက် အ သိတ် တော့ အစိုးရ တော့ မဟုတ် first minute မှာ less than 7 ဖြစ် တဲ့ အတွက် more နဲ့ အခြေအနေ လေး တော့ နည်း နည်း ရှိ တယ် လို့ ပြော လို့ ရတယ် အဲ့အစိုးရမဟုတ်ဘူး now case 2 case 2 ကကြတော့ပထမကိုယ်ဝင်မယ် 42 ပတ် post down ဖြစ်နေ post date post down ဖြစ်နေပြီ အဲ့ဒါကြောင့် သူက ဘာနဲ့လာလဲဆိုတော့ သူက spontaneous labor နော်သူကသူပဲအရင်ဗိုက်ဆာနာလာတယ်ဒါအင်ဂျူးစ်လောက်တာမဟုတ်သူကသူပဲဗိုက်ဆာနာလာတယ်အဲရေမွှာမပေါက်သေးဘူးပြီးတော့ VE ဆန်းလိုက်တော့ 2 cm ပဲနော် CTG ဘာလို့လိုလဲဆိုတော့ 42 ပတ်ကျော်လို့ 42 ပတ်အောက်ဆိုရင် complication တွေမရှိရင်မလိုဘူး 42 ပတ်ကျော်ရင် complication ရှိရှိမရှိရှိဒါ CTG လိုတယ် ဒါကတော့သူ့ရဲ့ CDG ပုံလေးအခုခဏ pause လုပ်ပြီးတော့ကိုယ့်အကူစဉ်းစားလိုက်ပါဘလို့ interpret လုပ်မလဲလို့ အခုစဉ်းစားပြီးပြီဆိုရင်ဒါကျွန်တော်ဆက်ပြီးတော့ပြောပါမယ်ဒီ discussion ဆက်လုပ်ပါမယ်အဲဒီမှာဆိုရင် baseline ကိုကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာဒီနားလောက်မှာရှိနေတယ် baseline ကဘလားလောက်မှာရှိနေလဲဆိုတော့ 95 baseline predicate 110 အောက်ရောက်နေလို့ baseline က 95 လောက်မှာရှိနေပြီးတော့ variability ကဒီနားမှာကြည့်မယ်ဆိုရင် contraction မရှိတဲ့နေရာလေးမှာကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒါ baseline က 95 variability အပေါ်အောက်သွားနေတာ၄ခွက်လောက်ရှိတယ်အပေါ်သွားနေတာ၄ခွက်လောက်ရှိတယ်အဲ့တော့သူက variability က 20 လောက်ရှိမယ် variability 20 ကောင်းတယ်ပြီးတော့ acceleration တွေရှိတယ်ဒါ baseline ပြီးတော့တက်သွားတယ်တစ်ခုနော်ညမှာတက်သွားတယ်နောက်တစ်ခုဒီမှာနောက်တစ်ခု not a cook no acceleration ni le shi de pi lo deceleration da baseline no aku o myai ja wa da yi ma shi u aku o myai ja wa da yi ma shi u a baseline no deceleration ni ma shi u di kaung le ya deceleration ma ho u te te le a da o deceleration lo ma kho u ပြီးတော့ contraction contraction က 1 2 3 4 1 2
Hypoxia is unlikely group ထဲ မှာ ပါ တယ် the char reassuring features တွေ အများကြီး ရှိ တယ် acceleration တို့ normal variability တို့ အဲ့တော့ conclusion က ဘာ ဖြစ် မလဲ ဆိုရင် ဒါ abnormal ပဲ abnormal ဆိုရင် senior ကို ပြ ရမယ် ဒါ ကတော့ ရှောင် လို့ မရ abnormal လည်း ဝင် သွား တယ် ဆိုရင် ဇာ မရှိ ပေမဲ့ abnormal ဆိုတာ ਨੇ senior ਨੇ discuss လုပ် ရမယ် ပြီးတော့ reassuring hypoxia is unlikely. That's our conclusion. The feeder doppler domo trumpet and not home as so in the gong lay the yawano, the yaw of jarn element, feeder harriga. Doppler nest win the card lame and shisang aru barama, tangwaboma pian element. Pajan as a dua. Baseline at Kozanga, so we met to a poor out to one in a shitty row. Kozanga, I will let the cuddly tap your jar. I mean, baseline or average you are at where Kozanga. I mean, top line and not on the cuddly, just sang out around Javu, she at the case master. And trumpet and not on them, maybe they allow jama. And Kozanga, they allow. As when the gum, CTG must wear and ballo me malas wing. Swear game by low me miller swing. Caesarean low me lame, Maloa Bennett. A decays my swing dark, clear, low one gown it. Papia the Nama machine. A da trumpet to feed a doppler rear unageable, no? CDG say a gown jovo. Trumpet to feed a doppler rune or not hound low. Abnormal swing, CDG session, CDG seco in Tomame, CDG or GB doma, Basello am lesser, some piatin, Caesarean lomelo. A demas when the case to OD below managed low light lesson, senior review low there, and I met reassuring so that dwet, culture charter dwet, CDG versus where the Bama below. To you, you were more aware. The case got Piro F. Gale, a young gown. 9 and 10. Demand Nakuwe ye dare. Don't go me you gonna. Pajan is 5 minute F. Gas got 9 over a pin you swing. 9 domo 10 pin you swing. 10 minutes got Dossi Amalo. 5 minutes F. Got 9 domo 10 pin in. 10 minutes F. Got Dossi Amalo. At 1 minute and 5 minutes, bed in my bar. I've got Nakuwe yida. The clear young gown. Case 3 a jarro, no? Primate bear. And don't the ship back. Tule and labor net larabe. And sunlight dog, 2 centimeter she navy. And I met 2 my. Fever sheet 38 degrees Celsius. No fever sheet. Piro meconium stain like a sheet. Nietzsche do it. History may like door, ye ma beron a ballet drama, de chamati. Two may or two de chamati. A rock, pajang, DCDG swell as rock, fever jump, intrapartum, fever ga. CDG swab loaded indication. Piro meconium stain like gaga CDG loaded indication. Ajang dima CDG swell like that. Below 2 am less so in. And the lowly 20 are. A good canna post low like ba being
kwa ko interpret lou ba interpret lou bi bi so yin di ma chano sa bi lo discussion lou ba me di cdg ma so yin baseline a blao lao shi ni ma le so yin di na ma 195 ငါးပဲရှိတယ်ဗီရီယေဘယ်လတီကငါးလောက်ပဲရှိတယ်လေးငါးလောက်ပဲရှိမှာအဲလေးငါအိုက်ထက်တောင်နည်းနည်းနည်းတယ်တချို့နေရာတွေမှာဆိုရင်ဒီလိုနေရာမျိုးတွေမှာဆိုရင်တကွက်တောင်မရှိဘူးတကွက်တဝက်လောက်ပဲရှိတယ်အဲကျွန်တော်တို့ဒီမှာဆိုရင် 3 ကလောက်ရှိမယ်ဆယ်မိနစ်ကိုလေးကအဒီCTG ကဘာဘယ်လိုပြောရမလဲဆိုရင်normal လား abnormal လားဆိုရင် abnormal ဘာကြောင့်လဲဆိုရင်baseline more than 160 ဖြစ်နေလို့เนาะ abnormal CTG ပြီးတော့variable တရားလဲအဲ reduced 3 ဆိုရင် reduced 2 ဆိုရင် absent လို့ခေါ်ရမယ် ပြီးတော့နောက်တစ်ခု conclusion က reassuring လား non reassuring လားအဲ့ဒီကော non reassuring hypoxia is likely အဲ့လို conclusion ဆိုရမယ်နော် tachycardia ရှိတယ် variability are reduced အဲ့တော့ hypoxia is likely သူ့ကိုပါဆက်လုပ်ရမလဲဆိုရင် management က senior ကိုခေါ်ပြရမယ်ဘာကြောင့်လဲ abnormal ဖြစ်လို့နော် senior review လုပ်လိုက်တော့ဒါ hypoxia is likely လို့ယူဆတဲ့အတွက်သူ့ကို cesarean ကို တနင်္လာအတွင်းဖြစ်နိုင်အောင်ကြိုးစားပြီးတော့လုပ်လိုက်တယ် ဟော clear မွေးလာတဲ့အခါကျတော့ abgas score က 3 6 and 9 အဲ့တော့ 5 minutes abgar less than 7 ဖြစ်တဲ့အတွက် ဒီကလေးကတော်အသင့်မွန်းတယ်လို့ပြောလို့ရတယ်အတော်အသင့်မွန်းတယ်ပြီးတော့သူ့ကိုအဲရှူဂါဖောက်လိုက်တယ်ကလေးကိုကလေးကိုမွေးပြီးအဲနှစ်နာရီလောက်ပေါ့နော်အဲ့အချိန်လောက်မှာရှူဂါဖောက်လိုက်တဲ့အခါမှာအဲရှူဂါတွေကျတယ် ဘာကြောင့်ရှူဂါတွေကျနေလဲဆိုရင်ဒီသူ့ရဲ့ဟာရိတ်ကအရန်ကိုမြန်ခဲ့တယ်တရား80တရား80အဲ့တော့သူ့မှာရှိတဲ့အဲဒီဂလူးကို့စ်တွေအကုန်လုံးကသုံးပလိုက်တာပေါ့ဒီနှလုံးကိုခုံဖို့အတွက်အင်နာဂျီလိုတဲ့အတွက်အကုန်လုံးသုံးပလိုက်တယ်သုံးပလိုက်တဲ့အတွက်ဒီရှူဂါတွေကျတယ်ပြီးတော့အမေမာတెంပရေချာရှိရင်ကလေးမှာလည်းအင်ဖက်ရှင်ရှိတတ်တယ်အဲ့တော့ဒီသူ့မှာနီယိုနေတယ် ပြီးတော့IV antibiotic လည်းပေးရတယ်အဲ့ဒီကိစ်ကဆိုးတယ်အန်ရအတော်ကြီးတယ်ဒီကလေးသေးသွားနိုင်တယ်ဒီနီယိုနေတယ်ဆက်ဆစ်နဲ့အဲဘိုက်ထဲမှာလည်းနေမကောင်းဘူးမွေးလာတော့လဲဆိုးတယ်ဒါတော်တော်လေးကိုယူဆပြီးတော့ကုမှရှင်မဲ့သဘောရှိတယ်အဲဒီကိစ်မှာတော့ရှင်သွားတယ် IV antibiotic တွေနိုင်သွားတယ် Now case number 4
to let primate be, don't go but no? Spontaneous labor and lare. Pajang a good CTG swell as raw, the labor yan janida. First stage of labor, sananai lava, no? Sananai lava janida, fully dilated my pitu, pido who a lot line over all jaw lives over. No, poor progress of labor. Ajang CDG or DN. CDG 10 light or D Lumio Mier. D Gango, Quago, D Video Leo Boslo, your Quago, interpret Logi Bao. Interpret Logi Bao, so engine or discussion Sabame. Dima so in. Baseline a blala shimele, the baseline a blala shimele so in contraction machine near machi and dinama so in. They are thousand domo, they are lazy la machine. Dinama so in, they are thousand in the anima, they are thousand dinama so they are lazy la pshidolim. Nearly tell her at the washi. Baseline is about 100 dollars. Machine. Your deceleration. Deceleration is here. The man. Pure dollars are here. And the pure dollars are here. Yeah, mian dollars. No, mama ji dollars. So, that two year criteria. Yeah, two bar. Bar is zero. Variable deceleration. Your V bounce is here. Take change on it. V shape it. Mama send what V shape is in variable. V for V lo mada. V position in variable. Dima so in not a cool setia ma complicated features a she lasa setia. To a mama ji send what I'm a pian tada jar ni nili. Mama ji send PVD pian tada. Now slow return to baseline lo call. Slow return to baseline one of the complicating features. The contraction time deceleration la the last contraction time deceleration la or the gang below call as a persistent low call persistent that I B or the slow return to baseline ale. Deceleration timer a loop on them here. Dale persistent here, the loop your arm. The complicating features here, aluminum persistent pillar is in two. Palo coam less in complicated variable deceleration. A complicated variable deceleration. Your contraction up and a cushy malaso in. ตรงแล้วไปสิเซมเนี่ยมาตรงกันพี่แล้วဒီကောင်ဘယ်လိုကွန်ကလူရှင်းဆွဲရမလဲဆိုရင်အဲအက်ဘနော်မယ်လာနော်မယ်လာလို့စာစဉ်းစားမယ်ဆိုရင်ဒါအက်ဘနော်မယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဒီဆယ်လရေရှင်းနေရှိလို့ပြီးတော့ဒီဆယ်လရေရှင်းရဲ့တိုက်ကကွန်ပလီကေတက်ဗေးရီယဘယ်ဒီဆယ်လရေရှင်းဖြစ်တဲ့အတွက်သူကနွန်ရီအရှိုရင်းနဲ့မှာပါတယ် So, the hypoxia is unlikely, very likely, the complicated variable deceleration with reduced variability. Now, variability is very likely.
hypoxia is very likely. Hypoxia is very likely to be. And the young penny jim yarded red to a wee bit thin. Catch him wee bit thin, a bona. Penny the yam yazo. The case will blue manage low like as a senior of yare, be a cesarean within 30 minutes, my low be 90. And those are minute when my low be 90. Hepgas Korea of 5, 7, 9. ตึกอซูยอมหุบอ่าบาจังเลยสอดีแมเนจเมนต์ลงตาย่ําๆลูกคลีอ่ะตึกไม่ซูไม่ซูไหลอยู่ตะเกลือซีเซเรียนลงผู้ด้วยหน่องนี้นี่มั้ยสอยินดาดีเอฟกัสโกอ่ะตะမျိုးตะคงဖြစ်သွားနိုင်တယ်เนาะဒီလို ကြီး2P1 41 plus 3 weights, no post date သူ့ကိုဘာလုပ်ပေးနေလဲဆိုတော့post date မို့လို့သူ့ကို induction of labor လုပ်ပေးနေတယ်စင်တိုစင်တိုအင်ဖျူရှင်းနဲ့ရေမှာဖောက်ပြီးတော့စင်တိုစင်တိုအင်ဖျူရှင်းပေးလိုက်တယ်အမ် induction of labor ဒိုင်းမှာ CTG လုပ်တင်တယ်အဲအကြောင်းကျွန်တော်အထမ intro lecture ထဲမှာပြောခဲ့ပါတယ်မြို့နဲ့ဆေးကိုနိုင်မှာCTG set ရှိတင်တယ်လို့အဲအခုinterpret လုပ်လို့ရပြီဆိုရင်ကျွန်တော်discussion စပါမယ်ဒီCTG ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင် ပေါ်တက်သွားတာတွေမရှိဘူးပြီးတော့ဒီဆယ်လရေရှင်းတွေရှိတယ်အကြကြွားတယ်နော်အဲဒါတွေကဘာဒီဆယ်လရေရှင်းတွေလဲဆိုတော့အဲကြည့်လိုက်ရင်ဆင်းသွားတဲ့ပုံစံတွေကပြေးပြေးလေးဆင်းသွားတယ်ဒီလိုမျိုးဝုန်းဆိုပြီးတော့မတ်မတ်ကြီးဆင်းသွားတာမဟုတ်ပြေးပြေးလေးဆင်းသွားတယ်အဲပြီးတော့ ตะคู่เนี่ยตะคู่อ่ะแลอารมณ์อ่ะปုံสันเลยอ่ะตูนี่แหละซึนนี่แหละเน็ตไลท์เต็งไลท์จีไลท์เป็งไลท์อ่ะไอ้หล่อหมอโหนาตะคู่อ่ะจ้ะรอดีคอนแทรคชั่นเนี่ยบาผิดนี่แหละสรอกตันนี่แหละดีมาจีไลท์โพตีตาดีนัมเบอร์ยีตาได้ไลน์เนี่ยจีไลท์ยังดีคอนแทรคชั่นเนี่ยดีดีเซลเลอเรชั่นอ่ะตันนี่แหละ အဲ့တူကဘာဒီဆယ်လရေရှင်းလဲဆိုတော့အာလီဒီဆယ်လရေရှင်းเนาะဒီကောင်အာလီဒီဆယ်လရေရှင်းเนาะမီးတောက်နဲ့ဒဲအိုးနဲ့တန်းနေတယ်လို့ကျွန်တော်သင်ပေးထားဘူးတယ်เนาะဒါလေးကဒဲအိုးပုံစံလေးအောက်ကမီးတောက်ပြီးတော့ကွန်ထရက်ရှင်နေဘယ်နှခုရှိမလဲဆိုရင် 4 minute မှာ4ခုအဲဒီကောင်ဘယ်လိုကောက်ချက်ချမလဲဆိုရင်အဲပထမအောင်ဆုံး normal လား abnormal လားပြောရမယ်ဒါ abnormal ပဲဒါကြောင့်လဲ normal လို့ပြောဖို့ deceleration တွေလုံးဝမရှိရအောင်အဲနောက်တစ်ခုကကြတော့ reassuring လား non reassuring လားနော် early deceleration က reassuring အဲ theme ပါတယ်
Say chalo yare, so in the amashida de ma pare. That reassuring. Hypoxia is unlikely. Hypoxia is unlikely. Abnormal, but reassuring. Hypoxia is unlikely. Two, balo amle so in. Management, senior review, low amme, pajangle, abnormal holo. Dikango, senior bachi le so in. DCDG matangia, palo shi the lesra, senior chi like. D matanginga CDG ma, deceleration in machine. Your DCDG assess well like that, comma. The early deceleration ni ale piao gong. So the bind ni ya be ka ma phin ni da le so kle ait ni da ka kle gao wo phit kha da ka ma phit de phit sin da kle ye poun man siwa ka ma phit sin hypoxia oxygen pya lat lo phit da ma ho di dai ma CTG assess well de ba ma ma lou khu Tu mui chwat ware, lulu. Clear abgas goa 9-9. Okay. Abgas go 1 minute and 5 minutes are 9-9. 5 minutes abgas goa 9 molo, 10 minutes go lam lodo. Di kali kaune, paame pibu. Deceleration danga, masovu. No, early deceleration, physiological. No, Bowman Siwa Gamma Piercing. Case number 6. To a primate bear, 41+2. The post date. Post date molo to induce low beta. Banasa low lesro. The service ka unfavorable. Unfavorable raga. The sunlight. She need a man need a point they will let down tell me out. Now we are go on let me in a you are now pack with lead. Now pack with lead as ra. He let you let the channel your tail like that. Chechen service your Osco Masamu. Who are now tell you let go. The are you night be your Sama that the apocalypse and Nelly Sammy Dow posterior local. Alum you. Service ka unfavorable now to myo pyo ma so yin bishop score low bishop scores ra twet lo ya de ai ha low phin ni unfavorable lo kho de a la so yin di priming service ko prime lo phu lo de ba ne lo wa le so yin lo ten na ro di foley catheter bo no foley catheter c part a la wo the speculum thon pi lo di ta ain khaw ne o the the pi lo c pipe thai ga bo long o yi ne no 40 ml 40 cc ne yi ne the pi lo 24 na yan ni sorry 12 na yan ni 24 na yi ja tha pi lo lout da kaung song da mae ai ha tor tor mya mya ma lout dat te yu the na ne ri ma a lo ne ri ma ba ri ba thon ni de le so yin cyto tag de ba thon ni de ne cyto tag ga ชาနိုင်ငံတွေမှာတိတ်မတုံးဒီအင်ဒက်ရှင်အတွက်ဒီဖွံ့ဖြိုးဆဲနိုင်ငံတွေเนาะအဲနိုင်ငံတွေအချို့လောက်ပဲတုံးတယ်တော်တော်များများအဲပရော့စတင်ဆိုတာတုံးတယ်ပရော့စတင်ဆိုတာဂျယ်ရေရေကြီးပရော့စတင်ကတော်တော်များများတုံးကြတဲ့အတွက်သူ့အကြောင်းတော့အဲအတိများအဲ သူ့အကြောင်းတော့ဒီ research တွေပေါ့เนาะသူ့သေတနာတွေလုပ်ပြီးသားဖြစ်တဲ့အတွက်ဖြစ်နိုင်တော့ကျွန်တော်ကတော့ prostin ကိုအသုံးစေခြင်းနဲ့အဖြစ်နိုင်တော့အသုံးစေခြင်းဆုံးကတော့folic catheter ဒုတိယ prostin တတိယမှာဒါ cytotect နေရာမှာတော့ဒီ cytotect ပေးလိုက်ရင်ဘာဖြစ်နိုင်လဲဆိုတော့ဒီ hyperstimulation ပေါ့เนาะအဲ့ဒီဟာဖြစ်နိုင်တယ် ဒီတိုင်းလွတ်ထားလို့မရဘူးဖြစ်ခဲ့တယ်ဆိုပေမဲ့ဒါဖြစ်တတ်တယ်ဖြစ်လေရှိတယ်ဒီ cytotech ကိုထည့်ပြီးတော့CTG မဆွဲဘူးဆိုရင်ဒီ hyperstimulation ဖြစ်နေတာကိုမသိလိုက်ပဲနဲ့ကလေးဆုံးသွားတာတောင်ဖြစ်နိုင်တယ်ဒါအဆိုးဆုံး case ပေါ့နော်
induction loaded, cytotagnet loaded, so in the CDG or swabium, the case mass and China jar the car CDG sweaty. Or balloon mule in here, so people want to be video post look your canal and interpret logic bow. Low BB so in general discussion sabbam, and the mass and baseline and below shimless so in. They are those and all of here. Baseline. Contraction machine in Yama, GMS so in Dinama. Baseline dia thousand ah. Variable dia totally unnane it. A poor outcome at the lobe. No, the quiet, the wet head of my native. Rajanaro to knit doom hold thong lobe beam. Nip a beam at two. Variable dia two. Absent payment da. Absent variability. A poor but blamam toaro. Acceleration is machine. Deceleration is sheet. Digga ba deceleration is so in. Dema sen wara pdli sen wara da. Wong so bia tay bia ma ma po. Yo take li liya le tay ma chong. Now takuna takua le pong zan li liya kassin zan li. Aro chanoha digga ngu. Late deceleration loop yome. Ajang le so yendi ma contraction ne time ne u nao jia ne. Ma contraction sa la ro ma sa contraction tay song yao de akha jia ro ma sa jia le. Yo ao song jia wa le che ma di contraction ne time ne u de kwa dang kwa le. Di ma yile alu be kwa ne le. Late deceleration. And the gang variable deceleration lo kolo maya ula lo me yin. Ara tay say puzi amalo. Pajang lesero. The gang variable deceleration lo kolo maya suin le the gang with late onset so the complicating feature part. Ara complicated variable deceleration ne late deceleration ya tua. Ye ji de ha, so de ha, bong zan, cousin zemma. From management a do do web shemab. Or the accord word is say puziam lo. Da gong the la macon the latin yabi. Yas and macon. Late decelerations of macon. No complicated variable decelerations of macon. Da chachem webiam achini, man tibu lo, a diao. A chachem webiam achini. Contraction a guard demands and they be draw trace it at the macau, dinama the coup, dinama the coup. Diamet jamming or jido yard. Do guard cytotag baby door, dilumio deceleration is chinny there swing. You salu yara, the contraction a thing ya lulu, you salu yard. Dima they be draw, they may meow, trace got they macau. Contact they macau. Ye the Abama di Proko Tena, they be on Malu. Time side of that tone as well to a hyperstimulation people meal at the case caro. Contraction at 5 in 10. Time met a ye to at the Kuba, ye jidamaho, resting tone, resting time, Tamamaho in duration, Arial, ye jidid, Dimara Giara and a cat. Your conclusion about your amulet is abnormal, non reassuring. Your hypoxia is very likely. Late deceleration with absent variability. Very hypoxia is very likely. In this case, we have a lot of senior children copying. The OGR bar low light laser the case ma salbutamol slow IV 100 microgram stat be like that. Do about 10 low laser hyperstimulation 10 low. Baby dot to kana sound jile.
Tapi so action ya buat dua seminit lau jama u. Kalau tung seminit lau sangji deh, dah macam CTG ya. Kau malau. Contraction ni ada nenek bercawa deh. Dah macam deceleration ni ada di time eh, slow me. Late deceleration with absent variability. Kalau tu balau lai leh so within 30 minutes. 30 minit tak sangji deh, macam ni aro, cina macam no, nampak 30 minit dua macam ber, kau mui layar. App gas score 3, 5 and 8. Di app gas score leh tiga macam. 5 minutes app gas score less than 7 mulu. 10 minutes malah 9 macam ber, 8 bersih dia. The resuscitation is by the local layman. That's why I said, 1 minute is 3 years when I saw it. Resuscitation is loaded. Back and mass is loaded. Case 7. And the case card is the multiple. But lazy. Tuo induce low ni deh, bahagian leh sero di gestational diabetes silo, biro insulin leh tau ni ar. CTG balo low leh, gestational diabetes on insulin so in CTG low leh in leba ma. Dah ro tuo ya CTG ba, kena pause low biro aku aku interpret low jiba. Interpret low BB so in general discussion saba me. Dima so in baseline of lalo shimile so in. Dia toza ngalo shim. Contraction me shi e ni ama. Baseline leo sha lai me so in. Dina lao ma shi e. Biro. Hai na ma ba variability opo out. Balalo toa le so ra chi la in. Tongkwa lao opo out toa re. Kalau sengah, biro acceleration ni sih mesti jadi. Di masa ni acceleration, di dekat kau ni acceleration lebih jauh lagi. Macam ni tu, more than 15 detuar eh, biro dekat jauh, dekat sura, tungsel second. Di mana acceleration ni, more than 15 second, more than 15 beats. Kalau acceleration ni le sih le, present. Oh, dah kau ni. Di ni amat sangat kelihatan kau ni lah. Baseline lep mana, biro variability le, normal acceleration yang sih de. Now deceleration ada macam apa? Kamu acah ibe. More than 5 minutes period, tu perlu kau melihat so ini. Bradycardia, ada macam bradycardia sih de. Deceleration ya, cawar ya, bradycardia. Di bradycardia yang sulit, hypoxia is very likely. Tapi di mana sarung kau ni, di ni amazon kelihatan yang kau ni lo pelu ya. Tapi yudi ada lo pelu cawar ya, yudi ada di pelu ya. Dahi arom kau, tapi dahi memang pelu kemak kelihatan kau ni ada. Di kau memang mewi lah macam ni dah, jadi nama si lau. Di lu ini balu pelajar awal le, yudi aji balu ajar ini lu jangan le, sebab penan jadi aro mian si le, mah pelajaran dah kuaja lah aro, sejauh thombi lo yang jatuh lah aro, aro juga tak kuku kan, ame bacaan macam pilih di mana di case macam ni tu balu le, sebab mah visa nak di saya kau mah jir lah. Di luar biasa orang tua free sunlight, sunlight tu di masa ni fully dilated pilih bong ya, di case masa ni, macam ni tu di mana ini ada first plate, second plate, dah faucet di teh ni lah, faucet first plate ni second plate go teh lah di ini mah, dah fully dilated pilih ni ni ini mulu,
your contraction เนี่ย เนเน่ จี้ ยาระ แค่ တယ် เออ ဒါပေမဲ့ ဒီ နားရီ မှာ တော့ အများကြီး ရှိ ပုံ ရ တယ် contraction တွေ ဟော ဒီ ကောင် က conclusion က ဘယ်လို ဖြစ် မလဲ ဆိုတော့ abnormal non reassuring hypoxia is very likely နော် သူ့ကို immediate delivery လိုတယ် နော် သူ့ကို ချက်ချင်း မွေး ပေးဖို့ လိုတယ် management ပါလုပ်လဲဆိုတော့ immediate senior review နော် VE ချက်ချင်း စမ်း တယ် fully dilated ဖြစ်နေတာ တွေ့တော့ forceps နဲ့ မွေးပစ်လိုက်တယ် နော် ဒီမှာ abgar score first minute မှာတော့ 5 5 minutes မှာ 9 ကိုခုန်တက်သွားတယ် ဝုန်းကနေ အဲ့တော့ ကျွန်တော်အရှိမာ နည်းနည်း ရှင်းပြခဲ့တယ် ဒီ bradycardia မရခင် အချိန်မှာ CTG အရန်ကိုကောင်းနေတာ အဲ့တော့ ဒီ ကလေးက အရန် ကျန်းမာတဲ့ အတွက် ဒီအရန်ဆိုးတဲ့ဟာကြီးဖြစ်သွားရင်တောင်မှအချိန်သိမ့်မကြာခင်မှာမွေးပေးနိုင်ရင်ဒါပြဿနာမရှိဘူးခလေးကဟိုခံနိုင်ရရှိတယ်ဒီလောက်ကတော့အဲအဲ့ဒါကြောင့်ဒီမှာ 5 minutes abgar score က 9 ဖြစ်နေတယ်ဒါပေမဲ့သူ့ကိုချက်ချင်းမမွေးပေးဘူးဆိုရင်တော့ဒီ bradycardia 30 minute 40 minute အဲအဲ့လောက်လောက်ဆိုရင်ခလေးကသေးနိုင်တယ်အဲ့ဒါကြောင့် bradycardia ကတော့အရေးကြီးတယ်နော်သူ ကျသွားတယ် baseline ကိုပြန်တက်မလားတက်လားမလားမတက်မလားမလားဆိုတာဘာမှမပြောနိုင်ဘူးအဲ့တော့ bradycardia ကိုတွေ့ရင် immediate delivery အတွက်ကိုပြင်ဆင်ရမယ်ဆိုတာအဲအသေးမှတ်ထားအောင်အဲကျွန်တော်ဒီ revision slide လေးတွေပြန်ထည့်ထားပါတယ်ဒီ revision slide တွေကတော့ပြီးခဲ့တဲ့ lecture တွေထဲမှာပြောခဲ့တဲ့ slide တွေပဲဖြစ်ပါတယ် အခုဒီအချိန်အားသိမ့်မရတော့လို့ကျွန်တော်အသေးစိတ်တော့မပြောတော့ပါဘူး။ဒါကတော့ပထမဒီ components of CTG တင်တော့ဒီအလွယ်မှတ်ပုံလေးတွေရေးပြထားတာပါ။အဲနောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော် deceleration တွေကိုအလွယ်မှတ်လို့ရအောင်ဒီ early deceleration ဆိုရင်တေဟုပ်ပုံစံမီးတောင်းနဲ့တည့်နေတယ်လိတ်ဆိုရင်မီးတောင်းနဲ့လွဲနေတယ်ပြီးတော့ variable ဆိုရင် V shape လေး V for V လို့မှတ်တာ ပြီးတော့ variable ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကမျိုးစုံဖြောက်တောက်နော် V ပုံစံကလည်းအစုံ နောက်ပြီးတော့ variable deceleration မှာ shouldering ပါရင်သူက M ပုံစံလေး အပေါ်တက်တယ်အောက်ဆင်းသွားတယ်အပေါ်ပြန်တက်တယ် ဒါကောင်းတဲ့ဟာ shouldering နောက်ပြီးတော့ hypoxia is unlikely လား likely လား very likely လားဆိုတာ အဲဒီ CDG ဘယ်လိုပုံစံတွေတွေ့ရင်ပြောရမလဲဆိုတဲ့ဟာနော် unlikely ဆိုရင် DRE not sorry DRE တွေ့ရင် unlikely ဒါဆိုရင် reassuring နော် DRE တွေ့ရင် hypoxia is likely တွားကြတော့ non reassuring နောက်ပြီးတော့ DR တွေ့ရင် hypoxia is very likely သူကလဲ non reassuring immediate delivery လို့တယ် very likely ဆိုရင် ဒီနေ့ lecture ကတော့ဒီလောက်ပါပဲ ဒီနေ့ case study ကိုကျွန်တော် history ပေးတယ် ပြီးတော့ CTG ပြတယ် ပြီးတော့ဒီ interpret လုပ်ပြတယ် interpret လုပ်ပြီးတော့ interpret လုပ်တာကတော့ဒီ 5 components ကိုလုပ်တယ် ပြီးရင် conclusion ဆွဲတယ် ပြီးရင် management ဒီ case တွေမှာဘယ်လိုလုပ်ခဲ့တယ်ဆိုတာ ပြောတယ် ပြီးတော့ကျွန်တော်အမြဲတမ်း abgar score လေးတွေကိုထည့်ပြီးသွားတယ် abgar score ကဘာအတွက်အရေးကြီးလဲဆိုတော့ဒီ hypoxia ပေါ့နော် intrapartum feeder hypoxia ဘလောက်ဆိုးတယ်လဲဆိုတာကိုဒီ abgar score ကကိုးစားပြုနိုင်စွမ်းအတော်လေးရှိတယ်เนาะ abgar score မကောင်းဆိုရင်ခလေးမွန်းခဲ့တဲ့ဟာက ဆိုးတယ်လို့เนาะ abgar score ကမကောင်းလေမွန်းတာဆိုးလေဆိုတာပြောလို့ရတယ် abgar score ထဲမှာ 1 minutes 5 minutes 10 minutes အဲ့သုံးခုမှာ 1 minutes မှာတော့ ခလေးတော်တော်များများကတော့ abgar score နိမ့်တက်တယ် 5 minutes မှာတော့ 7 လောက်အနည်းဆုံးရှိတယ် 7 အောက်ရောက်တယ်ဆိုရင်ဒါအတော်အသင့်ဆိုးတယ်ဒီမွန်းတဲ့ကိစ္စ
5 minutes mama 3 lap ပဲ share ဆိုရင် total လေး show တယ် အဲ့ဒါဆိုရင် तू end ရေ ရှိ တယ် ဒီ clear အတွက် end ရေ ရှိ တယ် အဲ့ဒါကြောင့်ဒီ app ကစ score အရေးကြီးတဲ့ အတွက် တကယ်လို့ ဒီ မွေး နေတဲ့ အချိန် မှာ လူ ရှိ မယ် ဆိုရင် မွေး ကင်းစ အတိုင်း ကို မွေး မွေး ပြီး ခြင်း ကို app ကစ score တွက် ပေး ကြပါ လို့ တော့ ကျွန်တော် ကတော့ တိုက် တွန်း ခြင်း တယ် နော် လူ အပေါ် ရှိ မယ် ဆိုရင် ပေါ့ နော် ဈေး ုံ နေ မှာ အဲ့ဒီ app ကစ score ကို လည်း ဒီ ခလေး တက်တက် လုံး နော် တိမ့်တာ နိုင် တဲ့ ဥပမာ ဆိုရင် mch handbook လို့ ပဲ ဖြစ် ဖြစ် အဲ့ထဲ မှာ ထည့် ပြီး တော့ မှတ် ပေး ကြပါ လို့ ကျွန်တော် ကတော့ တိုက် တွန်း ခြင်း တယ် ဒါကြောင့် လဲ ဆိုတော့ ဒီ ခလေး now by the development bo no tu phwin pyo mu naw ne mu ri ba shi le so yin di app gas ko bian chi la yin da mwe dong ga phit pyet mu ri ne sat sat mu shi da la so ne ne mhan lu ya da a chang da di khle tat tat sa twa di app gas ko ga ye chi de pi ka da pat ga chano di app gas ko a chang ko ne ne group bo ma post le ri tin pe ka ba de a la le ri ne ne bian phat ja ba အားလုံးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာ